3, 3, 3, 3. Matala na, pare, importante ako sa imo istorya. Ano ba yan? Matala na. Importante yun nga nini, oh. Tawan mo man lamang ki oras. Marites na naman yan, oh. Ay, dai, dai, maraot baga yan. Pwede lang, pare, makautang lamang ako sa imo ki 500, ki 500. Hindi ko yung bunuan, matala na, mag-uutang ka pa. Yun nga, importante yun nga ni. Ano, ano? Mairinuman kami duman. Ay, sus, ano yun, sir? Makasupog man, sige ko na sana ang pakitagay duman. Dai man ako ki ambag. Nautang ka, ano? Sino ka yung, ano, wala pa nababayadan? Tapos mautang ka na naman. Iba man nga ito, so kang inot. Kang inot baga, oh. Nakalipas na. Move on. Mag-move on na lang. Eh, pangutang mo lamang iyan sa pagkaon kang pamilya mo. Pwede pa. Pero kung sa inomon mo, bahala, maglakaw-lakaw ka na. Grabe naman, grabe naman ang kaimutan mo, pare. Matios mo ako kan, hain ang puso mo? Hain ang damdamin mo? Dai man ako nagpapautang pag sa alak. Tingin sa nang utang, oh, tadtad na. Udo man sa balyong, ano, tindahan. Udo naman sa balyo igwa, udo naman sa balyo. Gabos sa tindahan, diyan baga dakulon. Puro na sana pangaran pag yaon duman. Kaya ngani ako, nagbabakasakali sa imo na makautang lang ako sa imo. Tawo, makasubog, nagharalat ngani, ta tinaraman ko, mabakal ako. Sige. Paurulyon muna, ah. Oh, urulyon na kamo. Kaya kung tayo papainom. Teka, magpararibok. Tawian man sana pati diyan sa, ano, sa mga kainuman ko. Kung muya mo, pasubloon mo talaga ako, ta agdahon ta ka duman, duman kita mairinuman. Katurog ko na sa, sige sa pangutang. Eh, man, babayaran ta ka man ngani pag may kwarta na. No, aren. Iyan an dai ko pa naaaraman. Kunwari na ako magkakwarta. So, duman sa balyong tindahan, tinaraman mo, Sabado. Pira nang Sabado? Na dai man ako nagpitsa. Basta niya ako sa Sabado. Ay, kuyugin mo, ah. Kung sa sunod na taon ko mabayaran na Sabado, eh, basta Sabado talaga ang tuga ko. Dai man ako mapaltos. Ano baga? Pasubla na ngani ako, oh. Ano na rin naman? Bayaran ta kapag may kwarta na. Siya, maki man pag may kwarta na. Nata, kung dai man ako ki kwarta, ano man ibayad ko ngani? Maday ka man pala na kwarta, mautang ka. Dali na, pare. Lakaw-lakawin na. Ay, subag mo ako, nan mako, pare, para 500, maimutong ka man. Ika na naman, mabuwa ka na naman sa bag ko. Iyo ni, pare, subag mo? Ay. Para masubli ki ano, kinugos na suba. Grabe naman. At ati ko para, padi, halat ko na, padi. Uy, dai man ako pig ano, tawan ni padi. Kung mainom, dai mangutang. Papautangon ta ka, basta mo sa pag-inom. Buda maghinguwa. Yaw. Naghihinguwa ngani kami. Uto ngani, buruyungon na ngani sa pag-iriba ko. Naghinguwa bang mabuyong? So, iba ngani, mandakulon sa tagay. Bago lamang nagtatrabaho kamo, tigin nindo, pag-uli nindo sa harong, mairinom. Ano? Dai man ako mamroblema ngani, kampade. Dai man ako mamroblema, dai man ako kitrabaho. Makulog ng payukol, makaulakaw ka na, tabaad mabanatan ta ka na. No, may mga arama ka, papukaw-pukaw, matanga. Grabe naman, dai lamang kipagkairak sa nang ngaipo. Pag ika sana sa kuya pa rin nagdulok, dai ka man makako sa kuya. Pangaipuan, mainom. Pangaipo, baga ta mo yang magkaburuyong. Uto na duman, no? Abay pa. Sindang pabakalon mo. Di bali sugoon ka ninda. Dumanon ko na sinda, ang sugoon ko magbakal. Oo, ika ang magbakal, umagad ka sa nagipambakal. Ngayon, di ka na magkautang. Grabe naman. Ang kontinuar, madali mo siyang kontinuar. Di lamang nakakua lang. Maski 200 lamang. Dawa, pira pa iyan. Basta sa pag-inom, di ako matao sa imo. Pero kung ibakal mong kibagas, madali uno kahuro. Maimutan. Bako man ngani baga sa kaipuhan. Ano ngani? Inomon ngani. Pambakal ngani inomon. Maimuton ka man. Maduman na daw ako. Priority mo pa ang mga inom-inom na. Dai naman ngani ako mautang ngani. Tama na ngani kan sermon. Para mautang, grabeng sermon. Dai man ako nagsisermon. Kundi, nagtataram ako sana sa imo. Pag-abot ki Sabado, restante ka pa. Susunilduhan mo na eh. Ano man yun? Grabeng sermon. Maduman na ngani ako. Susunod kaya, pambalong ka mga aki mo, dai mo na asikaso. Di mo sa unong burubangge. Puyukon mo, ha. Tapos ngunyan, pupukawon mo ako, matanga na. Jesus, wala ta magayunon sa panaginip ko. Pagkaaga, milyonaryo na ako. Ngunyan, arog ka na kaya ni. Eh, inda.